Nabir ang iya asiruhan ni Tuhan songon hatan ni tua-tua firma poki bahul pasalongan asa firma to dinihamuna saluhna pergelengon nami marga sembiring julu-julu manang akka pasamodan matutu bolutuk songon ipen abu terpasahat tani Tuhan kita apalagi ulang tersadari jadi songon imat itu di haul nami ima tulang robot si bodong anda bontok kauna warga ginting apalah di obason sembiring apalah di obason jadi nasa hatami dala di kami do perbutir songon hatani si tua-tua madohonon pirmain naboki bahu baholo pasalongan kami do boras sibili topi pirma bokki bahu pasalongan pirma to di julu-julu manang akka pangawan oti kan berikan tuhula-hula Bukan mga alapata ito ka amit na maramaran kaya kaula-ula muna perjulo mo dati dito hatta na mga lenari na uli ay nading ka na baga sa tikyon marsialamay dinaro Lima raja nami dihamuna hula-hula nami tulang nami tulang songoni saluhna hamuma hula-hula nami jadi raja nami songon nahurok kami nak kaningan dang sudah pulung yang sosakot jadi balia dang sudah padalanon soban humbiba yang so sibaino so sadia raja nami hami siap bonani hasuhuton madok matu hamuna raja nami somon hatani si dua-dua ima raja nami si titik masih hopak hodong malais ni rumah tungoti so sadia penabuhi pasatami tu hamuna saluhuna hula-hula nami saya tu hatta manggohi pasu-pasuna tunglas marohani raja si boti mahami raja nai dinaro hamu mano-mano pahami jala marbunga-bunga ng tangan nami marhide-hide natin depan ni pangareta toho matutu songon rokon ni akan namalui dihutur daka-daka akan dikiring-iring moloroi marsoba tu raja di hula-hula tamaro marsoba dohot mamihut akahebeng jadi ngatung lasrohan nami asa dohonon nami masongon hata ni dua-dua pinatikom may nahujur di topi ni tabian asa tu dia hamu mijur pargelengon nami marga sembiring saya tu sima dapotan haka par saulia matutu Si tu mora
So ini matu hamuna lain nami sendiri. Bagaimana itu? Tulai nami sendiri doh iboto nami. Tidak mah. Retanai hami hakka hula hula. Dohot akka donga sahuta. Dohot karibang. Beren mamuse. Retanai hamu akka namar hamarang di dohot namar dongatku. Ingat itu. Tubuh pe baringin, tubuh dibain urakna. Dingga pe ulaon, dingga dibain akka namar hamarangi, dohot akka hobar. Asa ingo itu. Jadi asa marhite ulot tadi bagas asa dari on. Dapat makan uliat kana dingga dihamu akka namar hamarangi. Jalo bidahami nak ngaretahan, lasro hakku marnida. Asa dohono masongon hatani na dua balik tapagabi na tinabot-abot. Hari ini hamu namar hamarang ke marga sendiri. Doho silai sabuga magabi ala takas samu hidahani masih paulolo. Jadi mulutuk soni peto. Naboy terpasa hatami. Silas ni rohani anu hula-hulam doho drama sahuta. Ba tulas marohamate itu. Jadi honon nami mador haduk tugu-tugu di lobo dor hati di tugu-tugu di orko. Nang nama lain kudo ibotok kumetua. Satu nama pohopu, satu nama ngiring, satu nama nini, satu nama nono. Mati itu soalnya nang tuh dosa. Calo. Oh. Ima ulaun si topol kuarna dinaung rap hita mangudulhon na kaning anak nami nagabihi lamuna burumuna nagabi parumain nami tabagas joron itu hata nama jalo pasu-pasu pardonga sarepion na sidia sian na posona jana dibagas artikyon idut adani ada habata hota dinalahu roma hami mangalak parumain nami siat tonga dibagas muna raja nami marsopa hami 10 jari-jari 10 sada si majujung di son adong hubungan kami di batiar di atas di pinggan nahot patadahon asahot mapagtuturata pinita ni ulota di bagasan sadarion manotong mero di saliling-nililing na suang songoni manang parisihon boras sipirito di boras ribu-ribu asadohonon nami masongon dinong isi dua-dua raja nami asanir pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tondita nama hula-hula boru sa luju-luju manang haka pangomongan suang songoni manang debatiar debat nama cilir di batu tiar mapanggabia parhorasa to pahod yamata debata dihita namar hula-hula boru pinita ni ulauta di bagasan sadarion suang songoni manang ringgi situ suara na tinopani pamareta si palas roha di amata raja suang songrinang inata soribada raja nami dang nama kulit tami jaladang natuis nami tung songono penamoy tarpato pahami songon debatiar dinalahu mangala parumen nami hami raja nami las marohamuna adong doha tadi batua nama dok ti di mana tinopa gudang pudung leis di rumah tung songon dia pe debatiar nami tu pasahat nami tu hamur raja ni hula-hula nami marga sepiring dinalahu manunggu parumen nami hami tutongan di bagas nami las marohani raja Bob ma pinasuna sumoni ma di hamuna raja ni hula-hula nami asado hono masih titi si pahodong les di rumah tung songono peraja nami nabuy tarpatu pahami di batama namang kuhi pasu-pasuna rumahami raja nami lahu pasahaton di batiar ni parumay nami asaroham yan dong manunggu asmarohamuna raja nami hidupi nabuy tarpatu pahami
Jadi mulai ate matudu totong di pasahat roa nami tu hamu amang boru nami di Nabi Raja tu ima lamang alap parumai muna. Jadi di zon itu direk kamu ima somon rimit situ suara nalau ima sopan yuhumuna. Jadi somoka siap kami ima bona di asutur bakot mana mahal tu na jagatan mandirobia. Oras mah itu tu nama jalo. Saya tu gada nama tong di hamu nama ngalihan. Amang buru saya somon hatani si dua matutu si 20 men si baik nalas si 24 tuturom masih baik na horas. Jadi yang giat matujulun nyarok tutu hita nama hula-hula buru di pasu-pasu tuha kita totong saya horas soras. Jadi saya yang giat ma ima somon buru nami nalau parumai muna amang boru sayang giat masongon hatani si dua-dua si tiap pamba si dijual si bos sangap si buat tua ma boru nami iya amang boru di jolomuna songonima saya disahapon Tuhan. Jadi amang boru ngamas saya lasor hanami jadi dijalani dalam juto ma ima songon pulau tak mau lihat ima di hamuna raja di hula-hula nami songonari raja nami Roma hami mandapoto kamu dinalaho manunggu anak nami lo parumain nami tujulo nami asa lo samuma haroro nami raja nami radima rajai amat musik nami loho borhat mahami manunggu anak nami dohot parumain nami tujulo nami baik maju amang par musik kota loho par tusik. Dinarohamu tutui masoman mangalap parumai muna siya dulu nami amang guru sayang giat matutu ima di bagasan hari ngauli hari nalingganon ima natabuan ima caro pasu-pasu parung asari diyon sa joron itu hatay marhitin ako sona sayang giat ma amang guru soman hatani na dua-dua mga nami tubuhan laklat tubuhan si kuruma di bedolok di purba dua tubuhan anak tubuhan boruma borutay boru nami say dongan na may sahur matua matutura jadi kati hujur matutobin di tapian tusimat tong mga lakka imahela nami dok boru nami say tusimat tong dabot parsaulian sahat-sahat nisulu masahat matukortian nung ngaro tutuhamu amang boru ima na mangalap parumen miras dan bagas nami say kenu mahita oras mahita jalan galian ikuti mami amang boru kami parumain nami ima borumu laos ditaruhok kamu na dok mardongan boras siribur-ribur boras siribitodik ang giat matutu marhiti-hiti akatang yang muna hula-hula nami sa luhut na songon hatani boras sekiritodi pirma pok ibahul-bahul pasalongan pirma todi nami pargeleng ang muna sa luju-luju manang akapangomongan jadi mau lihat tema di habuna sa luhut na raja ni hula-hula nami nung asahat walap kami parumain nami tutungan di bagas nami tujulog nami tuhonon nami masang nidok isi dua sahat masulu sahat tunungu tubotian tohong di rodang di bulan nung asahat parumain nami hujapok kami di julo nami sahat mahita sa luhut na leleng mangulu sahat tupanggabiat tuparhorasa totong ma di pasu-pasu Tuhan raja nami raja di hula-hula ubuto kami do ima pargeleng omuna dinaro hami mandapotong kamu di julo di bagas muna do hami nuai jela marsoba hami 10 jari-jari 10 sada si majujung
Raja nami asa hubuat kami tuan ni gondang nami. Song ni manang raja di donga sa hutan nami na dua na hudapat kami na di hutan. Song ini memang hula nami. Asa mangido sangap Johani raja nami. Asa hubuat kami pabuan ng hujako kami paromain nami. Asa hubuat kami tuan ni gondang nami. Natapi ditulo di bagas muna. Mamijam alama ma Johani raja nami raja ni hula-hula. Sinubuti kami raja nami. Gabi amang boru dosro hatta memang ido tuhutu adat do uhumna de jalani di pasar tami mapartik yonon tuhamuna amang boru ba gora hamuma akan hopar jala mulai hamuma tutu ima godda mu godda tuan ni godang muna jadi songani Hula-hula nami nung asa akan naulina dinggan bay majo amang par musik nami gondang na asabat. Jadi Abu Hahita nga mga radi hita. Jadi moliate madi Tuhan, moliate madi hita sa luhut na. Lumubi madi hita pinoparyo putara janaya baton. Ala dilihot Tuhan do dihita akahasa daun di ruha. Tulaga santikyon. Ima diulaon adat habatahon na sumaralo tulungan ni rohan di Tuhan di baga santikyon. Asa tagbuat batuan ni gondang tateh. Do sumaruhata. Jadi sungunima dihamuna amang kuat musik kami alam nuang di bagas tikyon di nonton raja tuh inata sorry pada nadiat nalulu di bagas tikyon mau lihat kami para musik kami asa sama nidung mihata patuluhan di kami ma asa tunggu gulu-gulu di kami anu yuhud dabang majulu tukang gonggongi na anong nakiputaw. Maulihat emang dihapokar musik kami Tunga dia luluhok kamuna Didoa kami na tuwag-tuwag. Lihat bina itu pinggang paso kami naik mga lihat mangala paso-paso siyan akar raja ni hula-hula suang-suang nang siyan amak kanibata may magodang lihat dia dia mang pramusik. Perhorasan tu pahon yang mata debata. Jadi semua di mana dihita. Asa mamerting hita teh langsung mata patotor anak tado parumeta baru kita pasahan nonton tanah burung tado amang boruta. Semua di mate aka dihamu aka pandiaran saluhutna. Jadi 7 loma jolo.
Tahoman, Gusti Malungan Panay, Busaragi Homan, Bisi Margara, Labusera, Tutano Kao Panay, Ibayaman, Bisi Margagi. Tahoman, Tutano Kapang Panay, Ibayaman, Baduarea, Labusera, Labusera Kapanay, Ibayaman, Bisi Danibu, Esariago, Arati Parma, Tunasodari, Marsiolia, Maria Bado, Maria Parma, Sinta Cairena, Marsiolia, jadi songoni madihamuna hula-hula nami nuaing dibagas satikon nung ngani pasatamu tuhami pergelengom muna manang na pamuro muna na dibagas satikyon ay betong tung masalas torohan nami alay raja nami molupe tung hulat tangan jari 10 pe pas masoba hami pas 10 seri si majujung tung las marohani rajai wabe non raja nami molo pe tung songodian no paben nami sobalihum nami tuhamuna raja ni hula nami las marohamuna senggia ma sai asirohan yang mata dewata ditanyang muna dihami aka pergelengom muna saya tabak kana uli tabak ka pasarian dihami saluhuna dua katiki nanay mangiut asaboy tamabe non nami aka silas mirohata tu ulaw nanay nganay narero tujuluan narero tasongodi man naraku raja nami. Mau lihat mah, amang buru. Ada unduh hatanya nama tua nama dokon. Asa bagok menamar hatu kata dulu dia. Tu songo dia besok badi hub nami. Maredo kamu saya hub na hula-hula nami. Siamat tadi batama na bangguhi pas-pasuna. Matutu amang buru. Mau lihat mah di hamura jadi hula nami. Mau lupe.
dia ka pambenan nami dia kana hurang tung marpangajuma dia muraja di hula-hula nami alai ala di bagas tikyon noai tung sungon hidup na buhay tapatu kami sa perkelingong muna sa ilas marohanin muna dia muna sa luda raja di hula nami noai partikinon pasatay matuha muna raja di hula-hula nami ay hula lada pola be sa betu ita alai na kuboto sa moni. Alang sikop hami marsi pailikan na maghula-hula boru ibaga sa tikyon bay maamang godang si tiyo-tiyo nai didok hatan na kedua sa habang masih bigo tu harangan di tapahan bay magodang si tiyo-tiyo los padumo ma tu hasa hatan bay.
manang pangomuan. Batu raja nami. Jadi somonima terima pergupir atau pergupir nauwa kami dosa kami itu bukan alam muna nang guru. Jadi sope pasal kami maju ikut Tuhanmu ang guru nami. Mau lihat tema di hamuna raja hamuna mada foto kami pergeleng hamuna las roha nami dibuat kamuna boras ribu boras itu bitodi giat matutu marhite-hite hatan pasu-pasu na binasahat ni hula-hulay hatan ni parguin na binasahat muna tuhami tuhonon nami masang ilong ni situa-tua firma koki bahul-bahul pasalongan firma to dinami sa luhut na sa luju-luju manang akapangomuan asa sahat na sulu sahat pinugutubot tiyan ni tigaras nung sahat hujalohami boras parguin na pinasahat munay sahat mahita sa luhut na liling mangulu sahat Apa na tulang ni kasi ng guru nami ben. Grabe. Si Azur mula-mula si Azur mulotop pa. Damang magodang mula-mula las padomo itu kodang Grabe sopa. grabe. Jadi soni mamburu sonari untuk satami pertikan tuamu. Mula tema raja nami raja nikyo raja nami Roma hami na maksud batu raja 10 jari-jari 10 sada si majuju adong dong hata ni nama tua nama dong dan sudah enda pulung nang sosakop jadi balia dan sudah sombani uhum tu raja di hula-hula tum kasi soka honos sosadia makaradi mahamuna raja nami Roma hami maksud batu do pamuna Jadi sonari amang buru toy mang buru tu dia mai tamang lakang buru mau dari hari pergeleng muna totong di beka muna atas rindi situ suara pelas terbawa nami giat matutu raja nami dia kata yang muna martinangi mamar binegi amat tadi bata asa dapat mantan di dua jumpang rajin alahan tu aka arina manghuti dohonon nami maraja nami songon hata desi dua asa bagok mana marhal tu dulu namar rubian horas mahami manjalo na pinasahat mo na iya katulang na tulang
didapat Tuhan tama diraja isip kami na mangalian. Raja nami alama merah tuti kita namasan noengor raja nami ala nong sikop sahat kita marhula-hula boru marsisibukan doa marsileka dan Tuhan sahat alima di doa rohar raja nami hasatadena. Raja sumari manang dihamuna raja ni hula-hula nami marga sembiring di son rodo kami raja ni pamulo puna marga ginting mada potok kamuna di madina pasahatong tudu-tudu di sipanganon menaik pasal hunota di bagasa tikyo ima di siala nang takas naung taudurhon anak nami nagabe hilamuna urumuna nagabe parumain nami tu bagas juru di tuhata mangalak pasu-pasu karbongas sarepeon Jalalos di bagasa tikyon kami naik pasahaton adat nabok tuhamuna raja di hula-hula nami adorang sudah uduti akka ulota di son hugo kami doon songon tudu-tudu di sipanganon raja nami raja di hula-hula molotung songon dia be nabuhi tak pasahat kami di bagasa tikyon tudu-tudu di sipanganon nalahu pasangapur raja las marohamuna dang nama poli kami raja di pamurung muna alay ido be nabuhi tak patu pahami palias matuis raja nami martangi yang mahamuna tua mata di bata asa angkiat tua kaarina mangihu lam didabai dia kahami pargeleng muna basu-basuna ubal gasieno bui patumon nami lahu pasangapu kamu jadi tung songonok raja nami na bui tarpasahat kami di bagas artikyon dohonon nami masong nilok isi tua-tua titim manatadu natinopa golang-golang pangarahutna tung songonok raja nami tudu-tudu di sipanganon lahu pasahat kami amat tadi batama namang mohi basu-basuna asa sahat masulu sahat tinubu-tubuk tian di tiga ras sahat pasahat kami tulu-tulu di sipanganon tujuh lubuna raja di hula-hula nami sahat mahina liling mangulu sahat tukang gabia tupat horasan totok mani pasu-pasu Tuhan silubuti mahami raja nami Lihat Buan dekke namok-mok dekke si mudurudur dekke si tio-tio anggiat matutu pinitanyon tam yang nami matu amatta nomor 2 di beta anggiat ma di parsaritiyo muna hamuna hela nami dohot guru nami sianggiat ma hamu totong rap matu dolok rap matu toruan mangulului akan aporlu di parngulunon tar lumubi ma karajaon ni Tuhan tai jadi sianggiat ma pinitanyon saya sahat ma hamu Horas jalagabian di pasu-pasu Tuhan somon hatani si tuema ipati hujur matutomi di pati tabian tusihamu pakai lengon nami amang borunami mangalaka say tusima dabon akapar saulian sahat masulu sahat matugurtian nunga di pasar tami ima deki na mok deki si tio tuhamu pakai lengon nami amang borunami na borunami saluna sahat mahita saluna horas majalagabian sio di maju tu aja nami jalan Haruhamuna bacalo haroruni tulang saya mangurun anak mangurun rumah dihamuna di yakta arena nero jadi mulut sonope na boy terpasaan itulah siring oringo tuhamuna di bagasa tikon batung las marohamuna asal honong mah bikin mana tinopa golang-golang pangarahuna sonope ida halas do dekke si mududu na boy terpasaan tulang asi maroni tuan tung de batama namang goy pasu-pasuna sido boy dimahami tuhamuna bere nami do ibu bere nami tangan masih jalan mahira oke ulang na lupa siya pasal kami mempertikian tulang nami sendiri kamu ang guru di tadi kena buat kami tugas maromu namang guru deh jadi di sana nak buat kami dekke simulur dekke tio di kosaha saya sangat matutu pinitani ulau sedarion saya gitma ebe rumah tangga na sitirion non bere nami ubur nami julun narion
Jadi itu sonope yang guru na boy terpatu kami. Sona ada di situ malam nami tidi mana kenapa golong dia ulang guna. Tu sonope dekke sa dekke tiu na boy buat kami. Saya tuhata menanggogi pas-pasuna. Saat masulu saya saat matu botia tu botia na tiga ras. Nunga saat bedekke pasatami tuhamu tu bernami terlumi tu guru nami. Saya sama di hidup tu penggabian saya sama hidup perkurasan. So ini masih ubuti memahami. Salam. Jadi tuhamu na amang guru nami guru di sila sabungan tusol tuhamu amang guru asanong surun nami guru di sila sabungan tusol tuhamu ate dua halak tulu halak Hasiaku dana burju naulina lagu Hasiaku dana burju nauli diau Oh nama dia itu agolongan tinodoniro aku godang niang si borui manggoda rohaki porong niang si doli membuat rohaki Oh nama dia itu asurungan pinilit rohaku Ikaw sa ruwit na. Amin. Jadi mapangiduwa kami ang nutuwa sa hutong. Magsipulan ng mga Asungjongan namin magpagduguan may alasahan dugukod dudu muna keluarga Jason Biring Situang Agung Siringo-ringo adorang so ubasa tami hata jumulunga beliau kami tiki patubig ihon ede buji-buji at tulibata pagjulunga siyan puguan ina ni Huriata Agabipi Parsaurang Nauli terlangsung manon sian kur parupuas sa resort dumutusi kinasaha maperjulo po hamu pumanina ni Huriata
diuduti ma perempuan seresot. Isima di hatahaw na kanara na anggaran-anggaran yung ita sa tortorta manortor hita di sima tapasahan adus ta hita sa uninungan jadi hita paralado persoran na 5 berdua di keluarga Ji Sembiring si tua a boru siringo-ringo dono nami mago pasibay mau juju si elusan atong jok kami dongamu di son paralado agabi persoran na do seksi Ima siala pa masuk-masuk di buruta lo elata Osrohamuna Naung takas di meme tuhata nakin Buruta do elata mariti jamida di tongan di huliata Di nama jalo pasu-pasu berbugason Ima nanay isodol hononami tuhamune 2 pengantin Ya Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadikanlah suatu moto sebagaimana Joshua berkata dalam Alkitab kita itu, tetapi aku dengan seisi rumahku aku akan setia kepada Tuhan. Na tonani hami paralado agami persoran nauli Tuhan menedua. Jadi itu keluarga Sembiring
alas rohan namin. So nopin na yung poso mo, managampaho po na mahamong taon ni. Sabi kami na kung ituam siya kamu, bilugtitulo pa yung marpaho po 5 tahun na yun. Alani puji Jehovah itu tiku jala unang Tuhan upaho dengan niwasana sudina. Bujuan mang sibiri marning gote. Nasa tabo mo motor na yun. Jadi ima jolo hada siya kami, ano di na majalo tortor kami, isima upasa kami tupat siya paranado, doa siya seksi nadong dihuriata. Maing pinasama tuparanado sa resort. Kaniya kasorot napasaton ang kanaugi at kanalinggan tu ima berenami nang nunga mangarap pasu-pasu parbugason sian kuriatai marhite akan akosona. Jadi matutu tu berenami tu hamuna 2 umanabay sotik atas nama keluarga STM Parhadado Sosial Buah. Kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Hidup baru berarti tinggal kamu mah akka nonglelengi hot mahamu dia tuao so mahamu berbahagia. Tidak banyak lagi pesan yang akan mau sampaikan. Jalanilah rumah tangga itu dengan takut akan Tuhan, seperti tadi yang dikatakan nama peluang Yosua pasal 15. Tetapi aku dan sesi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Iko pegiong namin lo, 7 lanong, rumah tangga muna, dinggan. Dan rumah tangga matapasok-pasok, rumah tangga yang baik. Jalatan yang namin tutuhatan, sa ibu mahamu. Malabing-labing, jala, pegeng sa rumah Tuhan mahamu, 7 lan nariwan. So ni mali ng sitwa namin do di ba po kerja giring untuk lihat dengan sana lain Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Yesus sada hitalu di Yesus sada hitalu di Yesus sada hitalu Fikio tuna tiga pe di selalu saya sahat datu tera Hoasman Jadi mulai itu di pasar rohanami Tuhan mo na ni hasuguton di siala hari muna amang inang imason pasahaton imason hatapu da marhite ete nei buan muna inanami dot amanami salut na di siala ni siya kami po na ni hasuguton mulai tigurang man di pasar rohanami sa buon menurut tumadang penon nangurang lubi boleh taka tikusake. Jadi jalan hamuma denggan masih hamuna ima jula-jula nang sadaro hata. So ni mah hata sekami jula-jula boras dengan jula-jula bumbu. Jadi naing pasado kami mamang parmusik jula-jula ramyon. Mereka musik ini. kalau bisa